Zilele ai jovi, ai so este mers și cât ne vin, ca nivor și-a uzeții, ce mers cât ne vin, vorob hedev, ce mers cât ne vină, în zi hamar, mers la uciune, ce mers. Asta e un cânăres. Sevkilip giderim inşallah. Aslında hata ne? Das dariganın dayını az geç ne yapıyorlar? Sıkın yırtan mı? Bilin ki asıl. Ne, ne, ne çıkıyoruz? Ay zor biz çevirmeye çıkıp ne mi? Rahmeni çevirmeye çıkıyoruz. Sireni hayır, sezi şad kısiren. I love you, ti amo, je t'em, bahibbek, niyancho, çinaren. İnç? Երկու հազար մեկ թվականին պախտը ունեցա Երևան այցելելու, Հայաստանի քրիստոնեացման 1700 ամյակի արդին, ձեր քրիստոնեացման թուրքվարդիկ երկու կարևոր կանոնիչներու, Տաթյոսին և Պարտորինյոսին. Հիմա գուզեմ խմել այս սուրբերուն գնացը, այս սուրբերուն հիշատակին գնացը գուզեմ ձեր հիշատակին գնացը Տաթյոս, Տաթյոս ինչ անել Bartolomeos'u? Ana çizdir. Hiç gides bu. Madamını gides mi? Tertum pat gider lan siz beni. Yoda, ha. Ստիպված օրեն ձապարեցես։
Eu n-am zis că e chirer. Da, aci. Aci că se-mi să ahnidez. Vezi, bără. Sireri yeri dazar ne. Abakan ser zerkerun meç ne. Tas arek antsiale. Volbesi nuin sıkhanları tukar çıkıp nek. Kanigor kadikı abeli tışbare. Kadikı abeli bayliye. Kadikı abeli vıdanka bore. Hasfaz yardım ne kadikı? Karol garapağı yarsin. Garapağı merne, serne. Sezi mezi mez abeliz. Ես խոսեցա տիրոջ հետ, գիտեք իմ գաբերս շատ լավ են տիրոջ հետ. Խոսեցա, սա որ Ղարաբաղը հայերուն է, անկասկած, որ ոտքերնի բաղ չուրի մեջ դրել, և երբեք մի մտահոգվի։ Իսկ հայության ամենեն գնջոտ հարցը Հայոց տատին մասին, ամեն անգամ, որ դիրոջ կհարցնեմ, թե ինչ պիտելա Հայոց տատին հարցը, ինձ կգտրվի։ Ռազմիչով Սիների հայ ժողովուրդ, աշխարհի մեջ ուր էլ գտնվիք, ձեզի համար գաղութեմ, որ ձեր ցերկի տակ և միասնաբար Kaşek, kaşek, ukaş kişek, minçev vor, zel uzat, şohkanı deren hanı. Hani vor, zel uja, zel miyaslanamutyan meçe, timacek, yer bili haktek, inç kanel vor, tışbarlini timacek. Razmichov.